yaptığımızda ne gördük? Burnunda ufak tefek sorunlar var. Ama genizinde çocukluğundan kalma geniz eti kalıntı var. Bademciklerin normalin 4 katı kadar büyük, yumuşak damağın sarkık, hafif derecede dil kökünde de darlık var. Eğer ben senin burun, geniz, bademcik ve damak bölgeni ameliyat edersem %70-80 rahatlarsın. Kilo da verirsen bunu %90'lara kadar çıkartırız. Bu ameliyat senin için de kolay değil, bizim için de kolay değil. Çünkü bir küre gibi düşün, 3 boyutlu, ta içerilere gidip oraları temizlememiz gerekiyor. Dışarıdan bir şey yapmıyoruz. Ameliyatı yapmakla ilgili bir sıkıntı yaşamayız ama sonrasında bir haftalık bir süreç var, ağrılı bir süreç var. Bu süreçte senin yumuşak gıdalarla beslenmen gerekir. Bizim vermiş olduğumuz diyet listesine uygun beslenmen gerekir. Kan sulandırıcı, sigara, alkol, aspirin vesaire her şeyden uzak durman gerekir. Bunlara dikkat etmek gerekir. Herkesin ağrı eşiği farklıdır. Ben biraz abartarak anlatıyorum çok ağrılıdır diye. Evet, nadiren de dayanılmaz ağrılar olduğunda bazen çok kuvvetli ağrı kesiciler yapmak bile gerekebiliyor. Burada bu kararı çok iyi vermek lazım. Şimdi siz nesi oluyorsunuz? Babası. Babasısınız. Babam biraz daha cerrahi konusunda hassas olduğu için yaşından dolayı da baban hiç ameliyat önermiyorum. Baban taksın cihazını, yürüsün gitsin bence. Ama bu adam 20 yaşında da.